Gavumenti ya Uganda kurabira omu minisiture ya Works hamwe na Transport ahansi y'enteekateeka ya Community Roads Improvement Project, CRIP, neeza kuhunduuza oruguuto rwa kiromita ina n'obutonyezi omukaaga okugaita ebyaro mukaaga omu tauni kanso ya Muhorro omu disiturikiti ya Kagadi. Oruguuto rwa Kyesamire, Kyakajwiga, Kyakazaana Busoiga n'orwa kiromita ina n'obutonyezi omukaaga orurikuza kumaraho miriyoni bitaano na miriyoni ibiri n'emitwaro kyenda n'enkumi itaano igana ana n'ina kandi ezi niziruga omu gavumenti ya Uganda kandi omurimo ogu gukwatsiibwe kampuni ya North Road Consults Limited obwo erikuza kukorwa omu myezi mukaaga yonka. Oruguudo oru bakururima kuba nkaho twereze abakugura ebintu byaitu nibarahuka ahabw'okuba oba saaha zinu engeri ruri ruti enjura obu eba egwire tibaija tukoramu hati nosanga aho kuba eki orikwenda kufuna nonihira kufuna sente nosanga otazifunire oru orunaku. Mbwenu ahabw'ekyo kyaba kirungi ku tubaire nituza kuza Muhororo turikuza omu Kyenjojo turuha tutegana kwonka hati haaba haihi. Ningumya ngu abataka twaza kutunga okugoborora okurungi kandi okushemeire. Reeba nibaigura omuhanda ogu, omuhanda ogu ku guraba gwahwaire, itwe abataka b'ekicweka nitwija kugororamu kihango, nitwija kutunga epiroti omu nguudo, tubyare emiti, ebihingwa byaitu bitunge akatare ahabw'oruguudo oru. MP Barnabas Tinkasiimire ashabire abatuura okukwatanisa na kontrakita obwe barikumuheereza obushagiki nikwo babaase kukora omurimo murungi oteireho n'obutabashaba enshumbuushano aha ruguuto oru. Oruguudo oru bareeta community road tirwinemu ebintu ebi bareeta compensation. Mwarushaba gavumenti eriija erukore erukorere abataka, abataka baragiha eitaka ahu rurarabe na other necessary ebindi ebireetagwa nk'oku coordinatinga nabo kureeba ngu babereka ngu murabe aha. Abataka nitubashaba aba politicians kugira bakwatanise na contractor kandi aba supervisors abakukora omuhanda. Nitubashaba ahu turaze kuteeka culverts n'okutema emifuregye y'okutwara amaizi batakagituzibira ninga kugigaza kuba nk'okugigaza amaizi gasigara aha muhanda nigarushiisha. Munonga gavumenti okutuheereza oruguuto Okulobbyinga kuruga Member wa Paramenti akagyenda akashaba oruguuto, itwe ku tukurutunga yaaruga kurutunga akarutureetera, nikiba nikimanyisa ngu abantu abaine ebihingwa byabo babiguze gye batunge emihendo eyeyongyere. Oruguuto oru niruza kugaita amagomborora nka Bwikara, Muhorro Town Council hamwe n'eigomborora. Amakuru aga gashakwa Richard Nahabwe na Thomas Tumwebaze.